Te Buddho gyan no thele, iyot hi obo? Onachar, ottachar, dike dike hahakar obo. Ha? Te siyot hi bole? Nari nirjaton, nari bod, nari ottachar. Ini hi gyan nei? Bujhoj? Ei Bangladeshot hi nana ottachar, hona? Nana onachar, hona? Nirjaton or, bod or. Bangladeshot hi hotte? Onachar, ottachar, abar hi? Bod. Ei Bhogoban Buddho hotte se somotto onachar, ottachar, bod, bondhon, prohar, ini no guribar. Te Buddho aro hoyede, he bhikkhugon, jekhane dondo uttolon, ostro uttolon, bod, bondhon, prohar, siyot no jeyo. Bhikkhure hoyede, jekhane ho, dondo uttolon, ostro uttolon, bujo, bod, bondhon, prohar, siyot hoide tumi no jeyo. Ei je bekkan mui degongotte dondo uttolon, oi noi? Ostro uttolon, bod, bondhon, prohar, siyot paribo ni je? Ei, jekhane bujor, ye Bhogoban Buddho hoide, he bhikkhugon, jekhane dondo uttolon, ostro uttolon, bod, bondhon, prohar, siyot no jeyo tumi. Tahole Buddho mote ki? Obidya trishna tyag koro. Tarpor atto domon, chitto domon, indriyo domon, bos nirban suk oi jebo goi. Hare domon gori? Nijore domon goro. Atto domon, suk oi jebo. Chitto domon, suk obo. Indriyo domon, suk obo. Ja chitto obaddo, te ene pap guribo. Ja indriyo obaddo, te pap guribo. Obaddo indriyo pap gore, obaddo chitto de pap gore. Bujile? Ja chitto baddo, ja indriyo baddo, te pap no guribo ar. Te ja attare je domon guribo, tai sugi. Tumi atto domon goro, chitto domon, indriyo domon goro. Te obidya trishna tyag goro, aje suk no oro.